Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Саланчӑкри ятарлӑ шкулта паян 70 ытла ача вӗренет. Вӗсене аталанма та, пурӑнма та мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Пурте йӗркеллӗ темелле, анчах та тасату сооруженийӗ ҫукки чылай ҫул пӑшӑрхантарать. Тӗрӗссипе каласан, вӑл пур-ха, ӑна пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ. Анчах та подрядчик хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлайманран ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ. Хальлӗхе вара ятарлӑ коррекци шкулӗнчи каяшсем ҫак вырӑна юхса тухаҫҫӗ. 2007 ҫулта хӑпартнӑран вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, коррекци шкулне ҫак вырӑна пӑхса тӑма та самай хакла кайса ларать. Пӗр машина вараланчӑк шыва илсе тухнишӗн шкул 6000 тенке яхӑн тӳлет. Уйӑхне иккӗ-виҫҫӗ хутламалла. Ҫулталӑкне ҫӗршер пин тенкӗ тухса каять. Ҫӗнӗ тасату сооруженине хута ярсан лару-тӑру улшӑнмалла. Халӗ вара подряд организацийӗпе килӗшӗве пӑрахӑҫласшӑн. Ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлайманшӑн ҫийӗнчен тата 900 пин патнелле штраф тӳлеттересшӗн. Ачкасси ялӗнче Васюков урамӗнчи ҫула юсама та Хӗрлӗ Чутайри строительсен пӗрлешӗвне шанса панӑ. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче планпа килӗшӳллӗн хӗрлӗ хӑйӑва касмалла. Ҫул ҫеҫ мар, юнашар тротуар та пулмалла. Ялта пурӑнакансен шухӑшӗ вара иккӗллӗ. Мӗн тротуарӗ кирлӗ кунта? Симӗс курӑкпа ҫӳретпӗр. Тротуар кирлӗ те мар. А кӗркунне, ҫуркунне? Ҫуркунне те кирлӗ. Магазинсене кайма ма туса параҫҫӗ. Ой, каятпӑр унта. Пӗр уйӑхра тем тесен те подряд организацине асфальт ҫула туса пӗтерме самай йывӑр пулать. Подрядчик ертӳҫи Павел Кондейкин пӗтӗмпех укҫа ҫукки ҫине йӑвантарать. Ҫул уҫӑласса Тумликасси ялӗнче пурӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Подряд организацийӗ каллех Хӗрлӗ Чутайри КСО. План тӑрӑх чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче мӗнпур ӗҫсене вӗҫлемелле. Хӗлле кӗрсе тухма ҫукчӗ. Юрӑ шӑлса лартать, тултарса лартать. Машинсене веҫ лавкка тӗлне лартаттӑмӑрччӗ. Хамӑр тухса выртса ҫӳреместпӗр. Ҫакӑн пек ҫул тума каларӗҫ те тӑватпӑр тесе. Мӗн тери хӗпӗртерӗмӗр, мӗн тери савӑнтӑмӑр. Чӑнах та, пулассине туйӑнмасть, ну, пулатех пуль тесе шутлатпӑр. Ыйтуллӑ объектсем вара Хӗрлӗ Чутай районӗнче татах та пур. Вӗсенчен пӗри Ишеккассинчи культура ҫурчӗ. 86-мӗш ҫулта хӑпартнӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Юнашар пӳлӗмре вулавӑш вырнаҫнӑ. Кӗнекесене ҫакӑн пек тултарса купаласа хунӑ эпир веҫех. Вулакансене вара питӗ кансӗр халь обслуживать тума та. Ял халӑхӗ шансах тӑрать ӗнтӗ. Часрахрах пӗтерччӗр та клуб уҫӑлтӑр тата халь ваттисен кунӗ ҫитмелле-ҫке. Ҫав ваттисен кунӗ ҫитиччен пӗтерессе шанатпӑр, кӗтетпӗр. Ваттисене таса ӑшӑ клуба пухасчӗ кӑҫал. Ытти ҫӗрте ӗҫлекенсем куҫ тӗлне лекмерӗҫ пулсан Шулю ялӗнче эпир ҫитнӗ ҫӗре ӗҫ вӗресе тӑратчӗ. Ҫӗнӗ клубӑн никӗсӗ хатӗр, халӗ кирпӗч стенасем купалама тытӑнаҫҫӗ. 500 ҫынлӑ ялта халиччен клуб пулман мар. Ҫулла 2013 ҫулта клуб ҫунса кайрӗ. Ҫак клуба икӗ ялтан халӑх ҫӳрет, Шулю ялӗнчен тата Пӗрремӗш Липовкӑран. Халӗ ӗнтӗ эпир ҫак 2017 ҫул вӗҫлениччен ҫак ял клубне хута ярасса кӗтетпӗр. Пӗтӗмпе вара кӑҫал республикипе 56 клуба юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫлайманнисене вара явапсӑр подрядчиксен реестрне кӗртеҫҫӗ. Апла пулсан малашне вӗсен патшалӑх саккасӗсем пирки манмалла пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.